Körüvde ukrain tili daa da çoq yañğıracaq. Bugün til kvotaları aqqında qanun amelge keçti. Umummilliy kanallarnı yayınlavnıñ eñ azından 75 fayızını ukrain tilinde keçirmege mecbur ete. Yerli teleradio şirketleri efirniñ eñ azından 60 fayızını ukrain tilinde alıp barmalı. Ukraina tamır halqlarınıñ tillerinde yayınlarını keçirgen teşkilâtlar ukrain tilinde ve tamır halqlarınıñ tillerinde afta yayınlavınıñ iç olmağanda 75 fayızını temin etmeli. Bunıñ ile eñ azından 30 fayızı devlet tilinde olmalı. Aynı vaqıtta 1991 senesi avgustnıñ birine qadar çıqqan levha ve filmler kvotalar sırasına kirmey. Qararnı amelge keçirmegenler kanalnıñ umumiy litsenzion kelirinden 5% miqdarında para cezasını alacaq.